Dunia toh bishi sabole mon aro ama baba khan bi sabole mon, nijor la mota khan bi sabole mon hoile bi aji dunia kina ase etu moi thik hole napare na bishi dukh te ase. Bacha bi lobole para nai. Hello family members, welcome back to my channel once again. Aji apni khan la osor te ekta notun video loi kena ahi ase aro mon dukh laga kotha ase. Dunia te thaka te dunia sabole mon jai sob manu. Aro ami khan yate thaki ase, alag jaga te bi jai kena sabole mon jai. Hoile bi ami khan tu poisa thaka para sabo napare enika koi. Hoile bi kunba tu yate thaki kena bi ekjun ekjun maiki nahoile bi mota ke nijor laga bacha, nijor laga mota, nijor laga ama baba ke bi dikhibo napara laga situation kunba tu enika log pai kena ase. To aji moi yate aha tu ami khan la brother tai duijun maiki mota ase, tai khan tu Aboi town phale para ahi kena ase, Aboi area manu ase. Aro tai duijun tu hoile tu bishi tai duijun la story huna time te ekdum mon dukh laga kotha ase. Tai duijun tu shadi hoi kena bacha pa time te kinika hoise aro kinika hoi kena tai laga suku bia hoise, etu tai khan para hi kobo. Hoile bi mon dukh laga kotha ase, suku na dikhia hua tu 3 saal enika hoise koise. To etu laga te olop kinika hoise apni para olop first moikhan age discuss kuri kena na ja age te tai laga mota para olop etu laga te kinika hoi kena aise etu explain kuri dibi. Ha, moi viewers khan ke kobole tu moi Aboi para aise to 2021 para eneka bishi bemar hoine ena thakise hoile bi sob te eneka prayer home te nohoile alag alag hospital te bi eneka berai thakise hoile bi tai ke eman seriously bemar hua tu ena Isor morom para etu khan tu bhal hoise hoile bi etia tai ke ki etia tak 2022 te tai ke eneka bishi seriously hoi jaise, tai ke etu sukur tu duita bi nathiki ne eneka bishi dukh te etia bi eneka ase. 2023 etu san ena etia tak tai nathiki ne dunia nathiki ne eneka tai bi dukh te eneka bohi ase. Etu para viewers khan ke kobole tu moi laga side te bi eku nai, to maiki la side laga bi nai, to kile mane Isor naam te pratna bi madad kuri dibi aro viewers khan para 1 toka para kiman tak eneka madad kuri dibi koine moi la family tate maiki karne koine moi etu bi koi di ase. Acha, to moi tai laga maiki ke bi tai kinika ami khan la viewers, ami la family members aro yate viewers khan ke ki kobole mon jai ase apni? Olop koi dibi. Moi kobole mon toh yate brother taijun ahina ase, bishi thanks ase aro ami laga dukh ki ase koile toh mota la etia bi sob koi dise. Dunia toh bishi sabole mon aro ama baba khan bi sabole mon, nijor la mota khan bi sabole mon hoile bi aji dunia kina ase etu moi thik hole napare na bishi dukh te ase. Ami 2021 para he eneka suku nidikhi na etu 2023 3 saal hoi ase. Bacha bi lobole para nai, etu karne aji toh moi bishi dukh te ase. Moi alag jaga te ekbar berole mon sukur karne, etu karne apni khan ke pray te bi madad kuri dibi aro poisa 10 toka para kiman tak apni khan pari ase, Isor laga naam te moi ke bi eneka madad kuri dibi koina request kuri ase. To apni khan huni paise tai duijun la story to. To tai duijun tu hoile tu poila bemar hua time te maiki para delivery time te bemar hua time te para bishi bemar hoi jai kena kan khan te aro suku te bi enika bemar hoi jai kena suku bia hoise koise. Aro suku tu hoile tu tai laga suku la nerve tu khun pass kuribo napare kena etia nadikhia hoi jaise, ekdum blur hoi jaise. To ami khan pura ekta jaga te jai kena ekta jaga sabole mon jai nishina. Tai khan bi nijor jaga te bohi kena chobole tu pare ase hoile bi dikhibo napara laga situation ekta ase. To morom para apni khan viewers khan poila kinika modot kuri kena aise, aji bi enika tai duijun mota maiki ke bishi modot kuri dile to ami khan bishi khushi pabo aro Isor laga blessing apni khan lo te bishi bless pabo koina moi etu bi apni khan lo osor te koi di ase. Tai khan tu hoile tu yate Doctor Chingap, Nagaland te Dimapur te Doctor Chingap laga clinic tu bishi bhal ase, bishi specialist, bishi dangor ase. Aro Doctor Chingap laga te last time te bi ami khan tu duita patient tai khan ke loi kena jai kena treatment bi dise aro bishi bhal ase. To tai duijon tu Doctor Chingap logote first jai sabo, enika kurina Doctor Chingap pra kinika kobo, etu piche te hi tai duijon tu age jabole bhabna ase. Hoile bi etia tai khan la hath te etia doctor etu treatment lobole karne aro jai kena check up kuribole karne tai khan treatment lobole napara la situation ekta ase. To ami biswas ase, apni khan tu, apni aji tu dikhibo pare ase, hoile bi kunba tu dikhibo napare kena bishi dukh pai ase. Etu nishina apni dikhibo parise koile tu manu ke bi dikhibole dibi na. Apni khan la 10 taka de, apni khan la 20 taka de, ekjon la life tu bachabo paribo. Ekjon dikhibo napara tu dikhibo paribo. Etu karne morom pra aji apni khan tu ami tai duijon laga dukh huni kena moi olop mon, olop nohoi kena bishi mon dukh paise. Etu karne apni khan bi enika hoi kena thakibo pare koina moi biswas ase. 10 taka, 20 taka apni khan kiman pare moi description te aro screen te Google Pay aro bank account details khan di kena thakibo. Morom pra madad kuri dibi aro prathana te bishi madad kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aji laga video yate end kuri ase aro notun update tai khan kinika treatment jai ase aro kinika hoi ase, amount kiman ahise, etu khan sob loi kena apni khan la osor te update dibo. Etu karne morom pra keep on watching aro subscribe nokurina thakise koile morom pra subscribe kuri dibi. Aro jodi apni Facebook pra sai thakise koile tu ami khan second update na dia tak apni khan etu Facebook te check kuri kena morom pra madad kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aji la video yate end kuri ase. Thank you so much. May God bless you all. Bye bye.